Sesat ini batuk ya. Udah 2 bulan ya batuk. Gimana ini? Ya, aman. Aman apa ini kuncuk? Iya, itu aman, kita yang nggak aman. Batuknya aja batuk. Nggak bener lagi yang di sekitar aman. Cuk itu. Mending itu kita closing aja daripada ketularan COVID ini. Jangan, Gua batuk-batuk dari tadi. ini belum ada solusi dari aku. Jangan renang-renang dulu ya. Jangan. Mending kalau mau seger mandi aja. Oke? Oke. Mandi di kolam renang. Sampai ketemu di Pemuda Sesat. Itu bola buat fitness.